วิทยากรท่านถัดไปนะคะก็เราได้รับเกียรตินะคะเดินทางมากว่า1,000 ไมล์นะก็อยากให้มาช่วยกันนั่งฟังนะคะในหัวข้อเรื่องของ Back to Basic of Nutrition Management for Wildlife and Exotic Species นะคะโอเค please welcome Dr. Troy yeah Hello, everyone. Like to thanks for being invited to come and speak here today. My name's Troy Tollefson. I'm part of Mazuri Exotic Animal Nutrition, and my role there is I'm a director of the nutrition program, and so I help develop all the exotic animal diets, and we'll go in and I'll show you a couple different things here. About today, well. Did you want to? No. Today's presentation, there's a few different points. Want to just tell you right now what those main points are as we go through this presentation today. You cannot replicate an animal's diet by using natural feeds. It's not possible. You're not going to feed an ant 30,000 ants a day usually and keep them healthy. Or as I found when I went and visited in Vietnam, we tried to they were collecting ants, freezing those ants, but it destroyed vitamin E, it didn't give them enough energy, and it causes problems. So natural feeds by themselves, you're not going to be able to do that and keep the animals healthy long term. Pelleted diets aren't meant to replace a natural diet. They're meant to provide the nutrition to the animal. As having someone oversee your nutrition program, whether that's a nutritionist, ideally, a veterinarian, somebody on the curator or a keeper on the staff is extremely important. You increase the fifth point, you increase the risk of nutrition deficiency when you're feeding a forage-only diet. We'll talk about that. And most important, understand what you're feeding your animal. So a few different points. Just some basic background. Natural food, when I'm talking about natural food or complete food, natural food is really, that's the grass, the banana leaves, bananas, right? That's the stuff you're able to give and provide to the animal. A complete food, when we're talking about that, is really the pelleted portion of the diet. That's where you're going to get all the vitamins and minerals that are going to help fill in the gaps that natural food isn't going to provide the animal. So just like we're saying here, complete foods versus natural foods, the things to know about it, the natural foods have larger particle size. If you think about hay or grass or something like that, versus a pelleted diet that's ground up and made into a pellet, so passage rate is a little bit faster. As a nutritionist, you think about that. But you know what you're getting, and when you have these mixed ration type foods, the animals may choose, in the natural food, they may choose and pick what they like. Do they like the ice cream? Do they like, and not the broccoli or something like that? Natural food often is lower in fiber than the natural food. We're still working on that, but animals don't like to eat high fiber diets. And so that is one challenge that you have, whether it's with primates or other species. But the complete food, it really provides constant nutrition versus forage. And when I talk about forage, it could be a fish-only diet, but forage is what we're talking about in plants oftentimes. The pellet provides that constant nutrition, and that's what we're trying to get into that animal. The older diets were high in sugar and starch. We're trying to move away from those today and create better diets. And so as new technology comes about, those complete diets are becoming better. Oop. Screen over there went out.
Okay. Yeah. That's fine. So with the natural food, the one good point just to know, the reason on a lot of the natural foods, we get them and we provide them to our animals, and it's because they're locally available. So as I was talking to someone earlier, bananas and rice are really easily to get here. Does not mean that it's good for the animal. It's often less expensive than sometimes some of the other feed items because it's local, but you have to feed things in moderation or in a certain amount, but too much is not good. And here's one big take-home message. There's no species-specific ingredient that's needed for an animal. Giraffe do not need acacia leaves. Ferrets do not need prairie dogs. That's what a ferret eats in the wild. And we're not going to grind up ferrets and feed them to our prairie dogs. So you don't need a specific item. What you need is the nutrition that is going into the prairie dog, you might say, that gets then fed to the animal. So we're trying to replicate the nutrition of the prairie dog and provide the complete diet to the ferret. So a little bit about myself. So that was really where we're going to try to go in natural food. But as we go through this journey, use a little bit about my experience. I started my nutrition career, you might say, at school at Washington State University, where I worked with grizzly bears. And we had 12 managed care grizzly bears at our facility. And then I also went up into Alaska. What I learned from there is I could watch those bears and I could watch what those bears were specifically eating in the wild. I could see how many fish they caught. I could tell you how many, I could catch a fish and I could estimate how many calories that bear was getting. I could analyze it and I can tell you the nutrition of that fish that bear was eating. But what I couldn't tell you is what that bear ate once it left my site. Bears don't only eat fish, but they would eat a lot of it when the fish were running up the stream and when they could catch it. But as soon as they left, they were eating other plants. They may find other, dig up clams and eat a variety of different things. And so in my case, what I've learned from there is the information that we're gathering up for our animals and how to feed them, you have to keep in mind that it's limited information. We don't know everything that all the animals are eating. We often try to replicate diets based on observational data or fecal analysis. And, if you look at fecal analysis, it gets digested by the animal. It's flawed. It doesn't give us all the information. So that's just something. So it's kind of, it's flawed. So the observational data. Oh, actually, you need to translate, right? Yeah. Let me back up and let. ครับหัวข้อการบรรยายในวันนี้นะครับก็คือโภชนาการอาหารสัตว์ป่านะครับโดยดร. ทรอยทอลเลฟสันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคและนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์มาซูรีภายใต้บริษัท PMI Nutrition ครับหัวข้อสำคัญในวันนี้ก็จะมีด้วยกัน2หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นการอภิปรายเกี่ยวกับอาหารธรรมชาติและอาหารสำเร็จรูปหัวข้อที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องประวัติความเป็นมาประวัติการศึกษาและการทำงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับอาหารธรรมชาติและอาหารสัตว์ป่าสำเร็จรูปซึ่งประเด็นนี้ในหัวข้อนี้เราจะแบ่งได้เป็น6ประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญแรกคือคุณไม่สามารถใช้วัตถุดิบธรรมชาติเพื่อทดแทนอาหารตามธรรมชาติของสัตว์ได้ประเด็นที่2อาหารเม็ดไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนอาหารตามธรรมชาติของสัตว์หัวข้อที่3จำเป็นต้องมีใครสักคนที่มีความรู้ด้านโภชนาการหัวข้อที่4ความรู้ด้านโภชนาการมีพัฒนาการตลอดเวลาหัวข้อที่5คุณเพิ่มความเสี่ยงในการขาดสารอาหารหากใช้พืชอาหารสัตว์เพียงอย่างเดียวหัวข้อที่6มีความเข้าใจคุณค่าทางโภชนาการในอาหารที่คุณให้แก่สัตว์สำหรับหัวข้อแรกนะครับความแตกต่างระหว่างอาหารธรรมชาติและอาหารสัตว์หากพิจารณางานวิจัยต่างๆ
ด้านโภชนาการเราจะเห็นว่าอาหารธรรมชาติจะมีคุณค่าโภชนาการที่ไม่ครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นพืชอาหารสัตว์และใบไม้ในธรรมชาติสัตว์จะเลือกกินพืชและใบไม้หลากหลายชนิดที่มีคุณค่าโภชนาการที่แตกต่างกันและเราไม่สามารถจัดหาให้เทียบเท่าได้อีกการหนึ่งปริมาณแร่ธาตุในพืชอาหารสัตว์จะขึ้นอยู่กับคุณภาพดินที่ใช้ปลูกครับตัวอย่างถัดมาคือหญ้าแห้งขบวนการทำหญ้าแห้งจะทำลายวิตามินอ e ีไปมากกว่า 8-90% และในเนื้อปลาวิตามิน B1 จะถูกทำลายด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่าไทมิเนสจากกระบวนการแช่แข็งรวมถึงวิตามินอ e ีด้วยนะครับสำหรับทางด้านอาหารสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารที่ผลิตด้วยกระบวนการ extrude หรืออาหารเจลจะมีโภชนาการที่สมดุลและคงที่มากกว่าอาหารธรรมชาติครับหัวข้อถัดมาจะเป็นการเปรียบเทียบแนวทางการให้อาหารเพื่อทดแทนอาหารธรรมชาติสองรูปแบบและผลลัพธ์ที่ได้นะครับในพืชอาหารสัตว์และผักจะมีอนุภาคอาหารที่ใหญ่กว่ามีอัตราการไหลผ่านของอาหารในทางเดินอาหารที่ช้าลงและในบางชนิดอาจจะมีไฟเบอร์สูงกว่าบิสกิตแต่ก็ยังต่ำกว่าอาหารในป่าอยู่ดีส่วนในผลไม้ครับจะมีน้ำตาลสูงเนื่องจากถูกปรับปรุงพันธุ์และปลูกเพื่อรสชาติที่มนุษย์ชื่นชอบอาหารธรรมชาติจะมีข้อจำกัดของความบกพร่องในการใช้งานความพร้อมในการใช้งานตามที่จะหาได้ในท้องถิ่นขาดความหลากหลายสัตว์จะเลือกกินทำให้ได้รับโภชนาการที่ไม่สมดุลและที่สำคัญคือให้คุณค่าโภชนาการที่แปรปรวนครับส่วนทางด้านอาหารสำเร็จรูปและอาหารเม็ดอาหารบิสกิตที่ผ่านกระบวนการ extrude อาหารสำเร็จรูปจะมีขนาดอนุภาคที่เล็กกว่ามีอัตราการไหลผ่านของอาหารในทางเดินอาหารที่เร็วกว่ามีปริมาณไฟเบอร์ต่ำกว่าใบไม้แต่สูตรใหม่ได้ถูกพัฒนาให้มีไฟเบอร์เพิ่มมากขึ้นใช้เทคโนโลยีใหม่ทำให้มีแป้งและน้ำตาลต่ำง่ายต่อการจัดการไม่ต้องพึ่งพาความรู้ด้านโภชนาการมากนักทราบได้ถึงโภชนาการที่สัตว์ได้รับและให้คุณค่าโภชนาการที่คงที่ไม่มีสายพันธุ์สัตว์ชนิดไหนที่ต้องการสารอาหารหรือแหล่งอาหารที่เฉพาะเจาะจงสัตว์ต้องการประเภทของสารอาหารและวัตถุดิบที่คล้ายกันไม่ใช่วัตถุดิบที่เฉพาะเจาะจงสำหรับสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งยกตัวอย่างเช่นเฟอร์เรตเท้าดำในธรรมชาติมันจะกินแพรี่ด็อกเป็นอาหารแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องนำแพรี่ด็อกมาบดแล้วนำไปใช้เลี้ยงพวกมันถัดมาจะเป็นประวัติการศึกษาของประสบการณ์ในการศึกษาของคุณทรอยนะครับในระดับปริญญาโทอยู่ที่ Washington State University ท่านได้มีโอกาสเข้าร่วมงานวิจัยและอนุรักษ์หมีและได้เข้าร่วมโครงการโภชนาการหลายโครงการเช่นการศึกษาความหลากหลายของอาหารหมีสีน้ำตาลทั้งอาหารสำเร็จรูปปลาแซลมอนผลไม้และอาหารอื่นๆรวมทั้งโครงการภาคสนาม2ปีในอลาสก้านะครับเพื่อสังเกตและศึกษาอาหารตามธรรมชาติและการบริโภคปลาในช่วงฤดูร้อนของหมีสีน้ำตาลและงานวิจัยนี้ได้สอนเขาว่าในขณะที่เขาสามารถบอกได้ว่าหมีจับปลาได้กี่ตัวจับได้ที่ไหนและเมื่อไหร่แต่เมื่อพวกมันออกจากพื้นที่เฝ้าสังเกตไปแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าพวกมันจะกินอะไรอีกบ้าง So the take-home message for this next section is you can't replicate an animal's natural diet by using natural feed. So instead, you try to replicate the nutrition of what they're eating.So let's use my mule deer experience. So this is when I went over and started at Washington State University. I switched from the grizzly bears over to the mule deer. So one of the things that taught me right away when I was looking at that was, well, we're having a problem. Fawns were dying out in western Washington State.And the government was trying to understand why they were dying at a young age and not surviving. So we did a study where we looked at mule deer using a high, medium, and a poor quality diet, and looked at a lot of different things. But the thing that we found that was most important, and why I bring it up into talks like this, is it was the energy intake of the deer. So you could say deer, antelope, what other species.That is happening right before it's going into reproduction. So the month before they bred, it depended upon a positive energy balance.
And if they had that positive energy balance, that increased their rate of reproduction. And you could look at body fat like this, but it didn't have as strong of a correlation as the energy intake. It still did show us that an animal with lower body fat didn't reproduce as often, but the energy intake was a stronger relationship. So with this research, what it was really trying to tell me is that nutrition levels, how it influenced reproduction. It taught me that poor quality diets, if you're feeding a poor quality diet, you're going to get poor quality results, basically. If the nutrition that you're putting into that animal makes a difference. And in the zoo world, reproductive success is extremely important. And so part of that is when we're looking at it, is on this graph here, it showed cell solubles. It shows a high quality or a low quality kind of diet. A high quality where that cell wall is very thin, and you think the lower quality diets has thicker fiber wall, and you can't digest it. This graph isn't on deer, but it's on bears, and it shows a really high digestibility when that fiber is low, and really low digestibility when it's high. And that can be across the base. You're looking at monogastrics and other species or omnivores, you can run into that situation. ประเด็นสำคัญข้อที่1นะครับคุณไม่สามารถใช้วัตถุดิบธรรมชาติเพื่อทดแทนอาหารตามธรรมชาติของสัตว์ได้เรามักจะพยายามเรียนแบบอาหารธรรมชาติโดยอ้างอิงจากข้อมูลการสังเกตหรือการวิเคราะห์มูลสัตว์แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่มีข้อบกพร่องและสิ่งที่ควรทำคือการพยายามเรียนแบบคุณค่าทางโภชนาการของสิ่งที่พวกมันกินแทนในช่วงที่ทอยศึกษาระดับปริญญาเอกเขาได้ทำวิจัยเรื่องโภชนาการในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงของกวางล่อเพศเมียและลูกกวางนะครับเพื่อสืบเนื่องจากงานวิจัยล่าสุดที่ชี้ให้เห็นว่าความพร้อมและคุณภาพของพืชอาหารสัตว์ในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงซึ่งเป็นส่วนที่สัตว์กีบเพศเมียต้องเผชิญกับความต้องการพลังงานหลายๆด้านเพื่อเตรียมตั้งท้องช่วยช่วงระยะเวลาที่ตั้งท้องให้นำลูกและนับเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการสืบพันธุ์ของสัตว์กีบในป่าเราจึงได้ตรวจสอบความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างคุณภาพทางโภชนาการของอาหารสภาพร่างกายและการสืบพันธุ์ของกวางล่อที่กำลังให้นมลูกผลการศึกษาพบว่ากวางที่ได้รับอาหารที่มีพลังงานที่ย่อยได้ต่ำจะมีไขมันในร่างกายและความหนาของกล้ามเนื้อต่ำมีรอบการเป็นสัตว์ที่ช้ากว่ามีอัตราการตั้งท้องและการเกิดลูกแฝดต่ำโครงการวิจัยนี้ได้พยายามจำลองระดับสารอาหารที่สัตว์ได้รับในป่าเพื่อศึกษาว่ามันมีอิทธิพลต่อการสืบพันธุ์อย่างไรและมันได้แสดงให้เห็นว่าอาหารที่มีคุณภาพทางโภชนาการต่ำนั้นจะส่งผลให้สภาพร่างกายและความสำเร็จในการสืบพันธุ์ไม่ดีตามมาคุณภาพหรือปริมาณของไฟเบอร์ทั้งหมดในอาหารจะส่งผลต่อการย่อยได้ภายในเซลล์จะประกอบด้วยส่วนของเซลล์ที่ละลายได้เรียกว่าเซลลูลาร์คอนเทนต์ซึ่งจะประกอบไปด้วยโปรตีนน้ำตาลแป้งและส่วนประกอบอื่นๆที่ย่อยได้สูงและเมื่อพืชมีอายุมากขึ้นเซลลูลาร์คอนเทนต์จะมีขนาดที่เล็กลงในขณะเดียวกันส่วนของเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหรือผนังเซลล์ซึ่งจะประกอบด้วยเซลลูลาร์เฮมิเซลลูโลสเซลลูโลสเซมิเซลลูโลสลิกนินคิวตินและซิลิก้าที่ย่อยได้ต่ำจะหนาตัวมากขึ้นดังนั้นเมื่อปริมาณไฟเบอร์ในอาหารเพิ่มขึ้นการย่อยได้ก็จะลดลงตามลำดับยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเช่นในหมีในสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์หรือสัตว์สายพันธุ์กระเพาะเดียวอื่นYeah, so take-home message number 2 is pelleted diets aren't meant to replicate a natural diet. Instead, they're trying to, replicate the animal's nutrition, increase reproductive success, and create a healthy animal. So then that'll go in from the university and now over to Busch Gardens, where I became the first nutritionist for Busch Gardens and SeaWorld. And so the food that I was feeding the animals at the zoo, right, is only as good as the nutrition that's provided when it's being grown. So grass being grown on the ground
it depends on, you could have higher iron levels, for example, if you're in an area that has high iron. If selenium's depleted because of high rainfall, like such as an area here, you're probably going to have lower selenium in a lot of your different plant species. So it kind of depends on, and that's what we're feeding our animals, and understanding that's important. And so to give you an example, we don't know everything that we're feeding our animals. We haven't analyzed it. In the zoo world, when I got there, we had no idea. It wasn't something that was done regularly. And so as a nutritionist, you know, some of those food items that we were feeding to them were things that were locally available. And in the US, there's a database that looks at human nutrition, collects it together, and they put this site in there. But the problem is they're average values that someone did on some research, and they put them in there, and they're still variable. And so we don't know. And in this case, they're for all these different produce items, they were underreported for what they actually were. And so my question is do we really know what we're feeding our animals, you know, if we're not analyzing it? And to give you another example, Timothy hay is something that we often use in the US. And so early, mid, and late, the protein content actually changes quite a bit. And so early in the season, when it's fresh, it's very green, it has pretty high protein content. As that season goes on and that hay matures, and if it gets cut later in that season, you have more cell wall that we were just talking about. And in that case, it has decreased, and that protein content also, so you got both, it's harder to digest, and you have lower protein content. Other items is vitamin E. This is just an example. Vitamin E, even in a bunch of these plants on the top part of it, showed Panaceum stocks ranged from anywhere from 13 to 280, with the average was 78.3 micrograms per milligram. And so when you're looking at that, what all this is showing you is natural forage is very highly variable in vitamin E. We know it's there. We know it's good for the animal. The animals need it. Hay, on the other hand, doesn't matter if you cut it and you get it to a zoo, it gets the vitamin E gets oxidized, gets destroyed, and is non-existent to zero non-detectable by the time we get it at a zoo. And so as a nutritionist, I have to take that into account, understand that. And this is the case for hay, but if, fish, same thing happens with frozen fish, the vitamin E is destroyed. And so as a nutritionist, I have to take that and make sure that animal gets supplemented with additional vitamin E, whether it's coming from a pellet, whether it's coming from a supplement, or, some other food ingredient that would actually have it. Other things you're thinking about are the types of food that are as important. Starch is one of them. That's one of the most important items to understand when you're feeding exotic hoof stock. Starch is not good for exotic hoof stock. It's digested really quickly. It provides energy. That's good. The animals can look good for a period of time. But what happens is it damages the inside that we don't see. In this picture, they have little papillae. The picture on the right is healthy, good-looking papillae. They're very like a fan, really wide. And the ones on the left, you can see there's a bunch of them that are shorted, they're blunted, there's less surface area. And what that means to the animal, so an exotic herbivore, say a giraffe, it would have that damaged papillae, and that animal would not be able to absorb the same amount of nutrients. So bacteria gets the food, digests it, makes it into what's called volatile fatty acids. That has to then get absorbed by these papillae. And if those papillae are damaged, and the more severe they're damaged, the less that animal is able to get that energy in and the volatile fatty acids. And if it gets too bad, what you see in the zoo world is you start to see loose stool instead of formed stool. And you start having what they used to call wasting disease in giraffe. And the animal had a hard time to keep good body condition.
the animals start to be thin when they're at a younger age. Giraffe should be living to 30, but in this case, when it has this damage like this, it can end up living into their single digits or teens, and it's a lot has to do with the high starch diets. And so whether that starch is coming in from wheat, corn, rice, it's all not good for them. Another thing, and when you're looking at the grass and pasture or foods that you're feeding an animal, and I like using this example up here. This was with a Blessbach that we had, and this animal had a copper deficiency. And the copper deficiency came about because the animal wasn't eating its complete food very well. It was eating a lot of the pasture grass. And once it did that, what happened is we had 4 females, and the females became pregnant, and it kind of pushed them over the edge. And the zoo for years and years had then just dealt with the situation, took them off exhibit, and then moved them to an off-site property and let them recover, and then moved them back again. And probably most likely that off-site property had more copper in there, but the animals also stopped having their babies and so able to recover, but their coats never looked that good. What I did is I worked with Mazuri. I wasn't part of Mazuri then, but I worked with them, and we developed a different diet that had higher copper levels, more concentrated for these certain species. And once I put them into a habitat, lo and behold, their coat condition wasn't brittle, it wasn't bleached, and they started to look like what they normally should. And that all is what's in that ground that's coming up into the grasses and what the animal's actually eating. ประเด็นสำคัญข้อที่2นะครับอาหารเม็ดไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนอาหารธรรมชาติของสัตว์การศึกษาในรายละเอียดของอาหารว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญจากประสบการณ์ทำงานของทอยที่บุชการ์เด้นและซีเวิลด์ในฐานะนักโภชนาการคนแรกของหน่วยงานท่านได้ก่อตั้งโครงการโภชนาการแห่งแรกที่บุชการ์เด้นรวมถึงสร้างโปรแกรมอาหารที่สมดุลโดยใช้อาหารธรรมชาติร่วมกับอาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์ทั้งหมดจำนวน 2,000 กว่าตัวแบ่งตามสายพันธุ์ได้ประมาณ300สายพันธุ์นะครับคุณค่าโภชนาการของใบไม้หรือหญ้าที่เราใช้เลี้ยงสัตว์ย่อมขึ้นอยู่กับธาตุอาหารในดินที่ใช้ปลูกถ้าดินเสื่อมคุณภาพสารอาหารในพืชที่สัตว์กินก็จะลดลงตามคุณภาพของดินเช่นกันหากเราพยายามจำลองอาหารในป่าโดยใช้อาหารเป็นใบไม้จำนวนมากผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ใกล้เคียงกับอาหารที่พวกสัตว์กินในป่าสัตว์จะได้รับสารอาหารที่มีความแปรปรวนแทนงานวิจัยส่วนใหญ่ที่ศึกษาพฤติกรรมการกินอาหารของสัตว์ในป่าเป็นการศึกษาเพียงช่วงระยะเวลาและช่วงฤดูกาลเท่านั้นนักวิจัยคนอื่นๆจะพิจารณาอาหารที่สัตว์กินจากการวิเคราะห์มูลสัตว์แต่สิ่งที่พบจะเป็นเศษอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้เท่านั้นและไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหารที่ย่อยได้สูงซึ่งอาจช่วยเติมเต็มช่องว่างทางโภชนาการในอาหารสัตว์ตามธรรมชาติได้ยกตัวอย่างความแปรปรวนของวิตามินซีในพืชผักจากฐานข้อมูลของ USDA จะเห็นได้ว่าปริมาณวิตามินซีในพืชต่างๆที่แสดงไว้ส่วนมากจะสูงกว่าผลการตรวจวิเคราะห์จริงเนื่องจากเป็นข้อมูลของส่วนที่คนใช้กินไม่ได้รวมถึงส่วนที่สัตว์กินเช่นเปลือกแกนก้านเป็นต้นจากข้อมูลนี้ทำให้เกิดคำถามที่ว่าเราได้วิเคราะห์พืชอาหารสัตว์ที่เรากำลังใช้อยู่หรือไม่และถ้าหากไม่ได้ทำเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสัตว์จะได้รับสารอาหารอะไรบ้างตัวอย่างต่อมาคือโปรตีนในหญ้าทิโมธีแห้งระดับโปรตีนในหญ้าทิโมธีจะมีความแปรปรวนตามฤดูกาลแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของการตัดเช่นช่วงต้นฤดูจะมีโปรตีนประมาณ 12% กลางฤดูเหลือ 9.7 และปลายฤดูเหลือ 8.1 อีกตัวอย่างถัดมาคือระดับวิตามินอ e ีในใบไม้สดและหญ้าแห้งจากตัวอย่างผลการวิเคราะห์วิตามินอ e ีในใบไม้จะเห็นได้ว่าระดับวิตามินอ e ีในใบไม้สดทั้งชนิดเดียวกันและต่างชนิดกันจะมีความแปรปรวนสูงส่วนระดับวิตามินอ e ีในหญ้าแห้งจะมีความแปรปรวนตามฤดูกาลและลดลงเรื่อยๆตามช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว 80-90% ของวิตามินอ e ีจะถูกทำลายในกระบวนการทับหญ้าแห้งและสุดท้ายวิตามินอ e ีจะมีค่าที่ต่ำมากจนตรวจสอบแทบไม่พบเมื่อส่งถึงสวนสัตว์ตัวอย่างถัดมาจะเป็นเรื่องแหล่งพลังงานที่ผิดประเภท
การใช้อาหารที่มีแป้งสูงไฟเบอร์ต่ำจะทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบทางเดินอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้องเช่นยีราฟแอนทิโลปและกวางเป็นต้นเนื่องจากแป้งจะก่อให้เกิดความเป็นกรดในกระเพาะในระยะยาวจะก่อความเสียหายต่อปาปิลล่าหรือปุ่มบริเวณผนังกระเพาะที่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารให้มีลักษณะหดสั้นและดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีในระยะยาวจะทำให้สัตว์ถ่ายเหลวร่างกายทรุดโทรมและเสียชีวิตในที่สุดดังนั้นการทำความเข้าใจว่าอาหารประกอบด้วยอะไรบ้างนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่างถัดมาจะเป็นภาวะขาดทองแดงของเบลสบอกที่กินหญ้าในทุ่งหญ้าเป็นหลักและกินอาหารเม็ดในปริมาณน้อยสัตว์จะมีสีขนที่ซีดกว่าปกติขนบางคุณภาพขนไม่ดีหลังจากตรวจสอบปัญหาและปรับเปลี่ยนอาหารโดยนักพิจารณาการปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขและสัตว์มีสีขนที่กลับมาเป็นปกติงานวิจัยนี้ได้สอนว่าจากตัวอย่างนี้ได้สอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ว่าเรากำลังให้อาหารที่มีโภชนาการอะไรบ้างแก่สัตว์ So the third take-home message, so you kind of saw the nutrition, what's important, why it's kind of important, sat in the forage, basically is, it's not simple, right? Not understanding what's exactly in the ground. So having someone with nutrition knowledge that's reviewing the diets is extremely important. And then having a completely balanced diet is the key to success. So then I moved from Busch Gardens and SeaWorld over to Land O'Lakes, Missouri, where I've been for the last almost 13 years now. My role there is director of nutrition. We have 5 nutritionists that I lead on my team, myself included, lead on our team. And, working on developing diets. One of the research projects that's dear to my heart are bears, right? It's why I went to school. I went to work with grizzly bears in Washington. And then, but I didn't, Missouri's bear diet at that time wasn't the best, and I wanted to try to look at it and revise it. I started looking at the polar bear diet. It wasn't ideal. I changed it. But then when I was in the process of doing that and doing some research with it, more research became available. The research changed. And so then university still had a lot of graduate students and looking at it, and they started looking at polar bears first, and then later sloth bears. And they looked at determining what the actual protein requirement for the bears were. And lo and behold, I'll tell you that in a second here. But basically the protein requirement of these species, a sloth bear, a polar bear, a panda bear, a sun bear, they're all the same. But in the case of the polar bear, we looked at it, and the reason why we even started looking at the issue with them first was they were dying probably around 10 years too soon. And that's because they were being fed like a marine mammal, like a dolphin. They were feeding lots of fish. What do a bear eat in the wild? Well, let's feed them a lot of fish, and that's not the case. And so the protein levels were, a fish is at 60-65%, but they should be getting 18 to 20% protein. Well different, well below what the requirements actually were. And if you look back at the historical record, most of them had some type of renal issues going on, kidney, renal issues. Sloth bears are in the same boat. They don't eat fish. They're not being fed that type of diet, but they're feeding this kind of an unbalanced diet, and they were dying 16.7 years too soon on average. So the same type of thing. And mainly from a type of cancer. And in this case, we started doing the same thing. We created a new bear diet, a bear plus diet that had that 18 to 20% protein. And now we're currently working on a sloth bear diet with black soldier fly larvae to get that protein level just down as low as that as well. But the take-home message for that is that the bear's requirement, the knowledge changed. People used to feed the polar bears like a marine mammal because that's what they thought, they should be eating because there's no plants up in the Arctic. It's all snow and ice, and they're eating seals. But it turns out the protein levels requirements really low. The bears in the wild are actually choosing
to eat protein at that level in the wild, because we've done some research into that. And we looked at what the research with captive bears were doing and finding that they were similar to the wild bears in selecting that lower protein level. But what they were taking instead of that was high fat levels, right? You think about a seal and all the blubber and everything that's on a seal, that's what they're doing. We then looked at sloth bears and doing the studies and doing the studies at the zoos and finding that they were very similar, and they would actually select a low protein requirement and then higher fat. So that research is ongoing and we're still continuing with it, but it is interesting. There we go. Go ahead. ประเด็นสำคัญที่3นะครับจำเป็นต้องมีใครสักคนที่มีความรู้ด้านโภชนาการไม่ว่าทุกคนที่จะเข้าใจโภชนาการสัตว์ป่าดังนั้นแล้วการให้ความสำคัญการใช้อาหารสำเร็จรูปที่มีโภชนาการสมดุลแก่สัตว์จึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จครับปัจจุบันดร. ทรอย ทอเลฟสันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคและนวัตกรรมของอาหารสัตว์ชนิดพิเศษมาซูรีและมีหน้าที่ดูแลจัดการทีมงานเทคนิคของมาซูรีรวมถึงการมุ่งเน้นพัฒนาและสร้างอาหารสัตว์ชนิดพิเศษงานวิจัยของมาซูรีณปัจจุบันเรื่องโภชนาการหมีที่ได้ทำร่วมกับ Washington State University และสวนสัตว์ต่างๆภายในอเมริกางานวิจัยนี้ได้บอกเราว่าถึงแม้หมีขั้วโลกและหมีสล็อตจะกินอาหารที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่จริงๆแล้วความต้องการโปรตีนของพวกมันอาจจะเหมือนกันจากตัวเลขการเสียชีวิตของหมีขั้วโลกในสวนสัตว์ประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่า 63% ได้เสียชีวิตจากสาเหตุโรคตับและหรือโรคไตสาเหตุมาจากได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูงเกินไปประมาณ 60-65% จากปลาที่เป็นอาหารซึ่งแท้ที่จริงแล้วพวกมันควรจะได้รับโปรตีนที่น้อยลงกว่านั้นมากอยู่ที่ระดับประมาณ 18-20% สำหรับหมีสล็อตนั้นพบว่า 65% ของการเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกามีสาเหตุมาจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและในศูนย์อนุรักษ์ประเทศอินเดียมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เป็นสาเหตุการตายอันดับ2ด้วยเช่นกันซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากความไม่เหมาะสมและขาดความสมดุลของโปรตีนและไขมันในอาหารความต้องการโปรตีนของหมีขั้วโลกในธรรมชาติตามค่าพลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่ที่ประมาณ 11% และของหมีในสวนสัตว์อยู่ที่ 24% แต่พวกมันกลับได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูงกว่ามากมาซูรีได้พัฒนาและปรับปรุงอาหารสำหรับหมีสีน้ำตาลหมีขั้วโลกไปเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการวิจัยในหมีสล็อตและเป็นไปได้ว่าความต้องการโปรตีนน่าจะอยู่ในระดับที่คล้ายๆกันกับหมีสีน้ำตาลและหมีขั้วโลก So take home message number 4, nutrition knowledge evolves over time. We kind of talked about that a little bit about the bear diet right there. But another one that I wanted to just show you as an example of how knowledge changed over time. We created an alpaca diet, so alpaca, llamas, and it had worked really well historically. We sell alpaca feed to help their hair quality because then they shear the alpaca and make clothes out of them, out of the hair. And so basically it's important to that industry to have high quality fiber. Well, when we did some tests with that diet, things had changed over from 15 years from when they made the diets originally. And when we tested it, it wasn't working as well as what we thought. And we did further research and we were looking at with a veterinarian and looking at some biopsies and noticing higher follicle death in there than what we liked. And so after that we revamped the diet went on for 4 or 5 years where we're doing biopsies, we were collecting blood samples. We did it on multiple locations in the U.S. from north, south, looking at vitamin D, E, and looking at some other factors in there. And basically, once the diet was done, we redid it and it improved the hair quality. And that's what we were trying to do. But in the middle of that, we found out it wasn't achieving what we wanted. We ended up scrapping it and starting over. And so part of the research sometimes takes a long period of time, but ultimately what we're trying to do and get at the end of the day is improving that nutrition of the animal. And in the case of the photos here, we did a 90-day trials and looking at before and after if you're on the other diet and then switching over to the new diet.
and you can see like the crimping of the hair fiber, and that crimping is just, and the density was increased. And so they looked at biopsies, they looked at the density of the hair and showing that. So what we knew, so basically what I'm getting at the end of the day from this one, basically what you're finding is increased, nutrition changes over time, and we have to change and evolve with that. Another diet, something really quick with gorillas, and sometimes we have to work with a veterinary team. The veterinary team in the case at Busch Gardens had created a diet that didn't have any biscuits. They added supplements, but unfortunately, they didn't watch the supplements very well. And when I went in there, they had iodine deficiency going on. And, for an adult, it probably wasn't that bad. But the problem was she had a baby and she was lactating. That baby, newborn baby, wasn't going to get any iodine in there. Luckily, I was just reviewing the diet because she had the baby. And I found out that a change had been made to the supplements and then corrected that. But understand that kind of important, that goes back to having someone understand the nutrition and then working with the team to help improve the diets. Another factor about with the gorillas too, oftentimes is understanding what you're feeding. And I just threw in this slide just to make one point was, although we always often hear vegetarian's a good lifestyle, and and if you have a balanced diet, that's okay. But oftentimes people don't even balance their own diet, let alone us balancing our animals that are eating just plant-based. And so thinking about that with a lower, vegetarians have higher or increased risk of osteoporosis, meaning lower bone density. And so calcium, vitamin D, and then physical exercise are all extremely important. But understanding what you're putting into your animal's diet is important to know. The other factor is having, so when you're adding that complete diet, for example, if you added a biscuit, in the case of the Mazuri low starch biscuit to them, we're talking 20 to 30% of the diet. You couldn't go lower, but that's to cover all the necessities. So if you're doing a forage or produce or anything like that type diet, so in our case with our biscuit, if you're using somebody else's biscuit, I can't tell you what that is, but you have to add a certain amount, right? It's actually like a supplement. It has the vitamins and minerals that are in that diet. And if you have to understand what's in that biscuit or supplement, and then balance it out with that diet. Yeah. ประเด็นสำคัญข้อที่4ครับความรู้ด้านโภชนาการมีการพัฒนาตลอดเวลาเนื่องจากมีงานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ชนิดพิเศษเกิดขึ้นตลอดเวลาดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจว่าโภชนาการจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพื่อปรับปรุงสุขภาพสัตว์ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยอัลปาก้าของมาซูรีที่เราได้นำมาใช้ในการปรับปรุงสูตรอาหารเพื่อสร้างความแตกต่างในทิศทางที่ดีขึ้นเราได้ทำการทดลองอาหารหลายครั้งตรวจสอบตัวอย่างเลือดตัวอย่างขนซ้ำไปซ้ำมาจนได้สูตรอาหารที่เหมาะสมผลการทดลองใช้สูตรอาหารปรับปรุงใหม่ที่ฟาร์มในเท็กซัสเป็นระยะเวลา90วันจากภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้จะเห็นได้ว่าขนของอัลปาก้ามีสุขภาพที่ดีขึ้นมีความหนาหยิกและแน่นขึ้นกว่าเดิมตัวอย่างถัดมาคือสวนสัตว์ที่ไม่ได้ใช้อาหารบิสกิตในกอริลลานะครับในที่นี้จะเรียกอาหารที่ผ่านกระบวนการ extrusion ว่าบิสกิตเนื่องจากมีลักษณะเม็ดอาหารพองฟูคล้ายบิสกิตนะครับขั้นตอนการเตรียมอาหารสำหรับกอริลลาจะเริ่มต้นจากทีมสัตวแพทย์จะเป็นคนสร้างรายการอาหารจากวัตถุดิบธรรมชาติเสริมพวกวิตามินต่างๆและเมื่อระดับวิตามินในวัตถุดิบเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่มีใครรู้หรือสังเกตเห็นก็จะส่งผลให้สัตว์ประสบปัญหาการขาดสารอาหารตามมาโชคดีที่ขณะที่ทอยทำงานอยู่ที่บุชการ์เดนเขาไปเจอปัญหานี้ก่อนลิงกอริลลาตัวดังกล่าวกำลังให้นมลูกอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถช่วยเหลือได้ไว้ทันเวลาครับ
ในแง่ของแคลเซียมจากงานวิจัยของทักเกอร์ 2014 นะครับความหนาแน่นของกระดูกของคนที่กินมังสวิรัติคนที่กินมังสวิรัติคือจะมีความหนาแน่นของกระดูกที่ต่ำกว่าพวกวีแกนหรือคนที่กินโทษครับคนที่กินมังสวิรัติจะมีความหนาแน่นของมวลกระดูกต่ำกว่าสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์และคนที่กินมังสวิรัติแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการทำงานของร่างกายหลายอย่างรวมถึงหัวใจด้วยจากข้อมูลนี้คำถามที่มีอยู่ว่าเราจะสามารถเสริมแคลเซียมให้สัตว์ได้อย่างไรเพราะแคลเซียมไม่สามารถเติมได้ง่ายๆร่วมกับธาตุอาหารวิตามินและสารอาหารอื่นๆบิสกิตถูกออกแบบมาให้เป็นอาหารเสริมที่มีแป้งต่ำเพื่อชดเชยวิตามินและธาตุที่ขาดหายไปจากพืชผักและผลไม้ปริมาณการใช้จะอยู่ที่ 20-30% ของวัตถุแห้งเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการแต่เราสามารถใช้ได้ต่ำกว่านั้นประมาณ 15% หากมีนักโภชนาการที่คอยติดตามผลการใช้งานอยู่อย่างเป็นระยะครับ So on this point 5, you increase the risk of nutrition deficiency on forage-only diets. So just complete feeds provide the vitamins and minerals like we talked about. And one of the most important factors or one of the problems that you have in the zoo industry is bad information is passed on over time. And that was with me when I first came into the zoo industry. And they had been feeding diets for 30 years. And just because you've been feeding a diet for 30 years doesn't mean you should keep feeding it out. And sometimes bad information is passed along. In the case here, back. So use an example of hippo. Hippo is in here. That's just to give you a good or a poor, good, and a obese hippo. And so in 2010, they came to me and talked about, hey, we have a 50-year-old hippo. She's in really poor body condition. We can't keep weight on her. And so they were, so what are you feeding her? Because, and they were feeding her the kind of a low-starch mixed ration that the veterinarian team had created that they had been trying to develop for other hoof stock. The diet itself wasn't that great. I switched her over to a different diet, and that was the wild herbivore diet. And, I tried that. It didn't work. It didn't put on body condition as well as she did. She was kind of in pretty poor condition. So I put her on a different one that was a higher energy version of it. Again, still low starch, high fiber diet, similar to what they were feeding, but just a good balanced one. And in my last day, my last day at the zoo was in September of 2011. And so I took that photo right there of her when she was there. Her body condition had improved. I then checked in and then I came to Mazuri and I checked in with them in 2014. If anything, she was, a little bit gaining a little bit too much weight, but for a very old hippo, trying to get her, the end of her lifespan and getting her to be in a healthy state versus that really poor body condition, the diet helps. And really the point here is having a complete and balanced diet makes a huge difference in feeding the proper thing to them and understanding what you're feeding. ประเด็นสำคัญข้อที่ 5 คุณเพิ่มความเสี่ยงในการขาดสารอาหารหากใช้พืชอาหารสัตว์เพียงอย่างเดียวหากคุณไม่ได้ให้อาหารสัตว์ที่มีโภชนาการครบถ้วนและสมดุลคุณจะรู้ไหมว่าสัตว์จะได้รับอะไรบ้างเรามักจะถูกบอกว่าเราเคยใช้อาหารแบบนี้มาตลอดและบางครั้งข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ถูกส่งผ่านไปเรื่อยๆและเราก็ยังทำผิดพลาดซ้ำๆเหมือนเดิมประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญมากในการให้อาหารสัตว์ชนิดพิเศษเนื่องจากเรายังขาดข้อมูลโภชนาการสำหรับสัตว์หลายชนิดแต่บ่อยครั้งที่ปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างกลายเป็นเรื่องปกติและอาหารที่ไม่เหมาะสมจะถูกส่งต่อจากผู้ดูแลสัตว์รายหนึ่งไปยังอีกรายหนึ่งข้อมูลโภชนาการของสายพันธุ์ใดๆก็ตามมันจะไม่คงที่และมีความเปลี่ยนแปลงเมื่อเราได้เรียนรู้มันมากขึ้นคุณภาพของอาหารสัตว์ที่คุณใช้มีความสำคัญขอยกตัวอย่างความต้องการพลังงานในฮิปโปที่สวนสัตว์บุชการ์เด้นนะครับในปี 2010 ฮิปโปมีสภาพร่างกายที่
ผอมความสมบูรณ์ของร่างกายต่ำและในปีเดียวกันนั้นทางสวนสัตว์ต้องการปรับปรุงสุขภาพของฮิปโปอีวาจึงได้ใช้อาหารมาซูรีไวเฮอร์เบวอรัสขอโทษครับช่วงแรกใช้ไวเฮอร์เบลธรรมดาก่อนซึ่งมีค่าพลังงานในระดับปกติหลังจากใช้ได้ระยะหนึ่งผลปรากฏว่าความสมบูรณ์ของร่างกายยังไม่ดีขึ้นจึงได้ทำการเปลี่ยนอาหารอีกครั้งเป็นไวเฮอร์เบวอรัสplus ครับที่มีค่าพลังงานสูงกว่าอาหารตัวเดิมผลที่ได้ในประมาณเดือน12ของปี 2011 อีวามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆจนมีความสมบูรณ์ของร่างกายตรงตามเป้าหมายที่ต้องการในปี 2014 So our last point here is understand the nutrition of the diets you're providing your animals to. The question is, if you don't know, should you be feeding it? And so basically, that was the whole sum of it, of everything, the different points that we were showing you. On here, I wanted to give you a little bit just of examples of what Mazuri had been working on or how we did it. So different product or different things doing digestibility trials. So understanding the energy that's in the feed is important. We worked with the university again after I came to Mazuri and did different digestibility trials, putting deer into these crates and feeding them different of the hoofstock diets. We did other ones with cow poly because, Mazuri doesn't have the animals or, any feed manufacturer doesn't have any of the animals, right? And so for any of us, we have to work with universities, researchers, and work with them to find out the information. We did the same thing with tortoises. I developed tortoise diet. We worked with Cal Poly, who had captive leopard tortoises. We did digestibility trials with them and palatability and some other fiber passage rates. We did phytoestrogen work with UC Davis, with using the horse as a model and then for the rhinos. And then North Carolina State University, I saw them pop up in one of the earlier presentations, but we did rhinos, toads, crickets. We do a bunch of stuff with them. Currently, we're working on a new one for better bug gel, so it's gut-loading crickets. One of the challenges is getting vitamin A and E into the crickets that are then fed to reptiles and amphibians. And so basically, we're trying to improve the way to get that in there. And so we're creating a gel that's coming out fairly soon, hopefully. And so Mazuri, makes a variety of different diets and all comes in all shapes and sizes. But at the end of the day, knowing what's in that food for you guys makes all the difference. And if you don't know what's in your food, then should you be feeding it? And so just those take-home messages for today, you're not able to replicate an animal's natural diet by using feed alone. Pelleted diets are not meant to replicate that natural diet. Making sure someone on your staff understands nutrition, again, whether that's a veterinarian, whether that's a curator, keeper, someone that's overseeing your collection, and then having them keep up with the knowledge because knowledge changes. It isn't stagnant. We learn more. We're all the time is constantly changing. You increase the risk if you're on a forage-only diet and understand, and basically the whole take-home is understand the nutrition you're feeding your animals. ประเด็นสำคัญข้อที่ 6 ครับมีความเข้าใจคุณค่าทางโภชนาการในอาหารสัตว์ที่คุณได้แก่สัตว์การทำความเข้าใจเรื่องโภชนาการเป็นสิ่งสำคัญอาหารแต่ละชนิดมีคุณค่าโภชนาการที่ไม่เหมือนกันหากเรายังไม่รู้ก็ไม่ควรนำไปให้สัตว์กินตัวอย่างงานวิจัยอื่นๆของมาซูรีเช่นงานวิจัยต่อเนื่องในความต้องการพลังงานที่วอชิงตันสเตทยูนิเวอร์ซิตี้มีเป้าหมายเพื่อทำความเข้าใจและปรับปรุงอาหารที่มีพลังงานสูงให้ดียิ่งขึ้นและรวมถึงการปรับปรุงคำแนะนำในการให้อาหารของเราด้วยในปีที่แล้วเราได้ทำการวิจัยและพัฒนาอาหารกวางมูสสูตรสมดุลในปีนี้เราได้ทดลองการใช้อาหารสัตว์ชนิดพิเศษสูตรแป้งต่ำหรือ exotic hoofstock นะครับในปัจจุบันเรากำลังทดลองใช้อาหารสัตว์ป่ากินพืชไวเฮอร์เบรที่มีระดับไขมันที่แตกต่างกัน
อีกหนึ่งตัวอย่างงานวิจัยก็คือการพัฒนาอาหารเต่าบกที่มีแป้งต่ำซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราทำร่วมกับดร.เอ็ดวาร์ดจาก Calgary University มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงปรับปรุงสุขภาพเต่าเนื่องจากหลายๆปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องมูลเต่ามีลักษณะเหลวจากงานวิจัยนี้เราได้พัฒนาอาหารเต่าบกสูตร LX สูตรแป้งต่ำที่มีไฟเบอร์สูงแป้งน้อยและโปรตีนต่ำขึ้นมาและในบางครั้งเราไม่สามารถทำงานวิจัยในสัตว์ชนิดพิเศษได้เสมอไปจึงมีความจำเป็นที่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงชนิดอื่นเป็นแบบจำลองสำหรับการศึกษาแทนตัวอย่างงานวิจัยในกรณีนี้ก็คืองานวิจัยเกี่ยวกับไฟโตเอสโตรเจนงานวิจัยนี้เป็นการศึกษาถึงผลการกินอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูงต่อวงรอบการเป็นสัตว์ของม้าและการเจริญพันธุ์ของม้าโดยใช้ม้าเลี้ยงเพศเมียเป็นแบบจำลองแทนสัตว์กีบป่าในสถานเพาะเลี้ยงงานวิจัยนี้เป็นผลงานวิจัยเป็นวิทยานิพนธ์วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิดในปี 2017 ที่มาซูรีให้การสนับสนุนนอกจากนี้มาซูรียังเป็นพันธมิตรโครงการวิจัยต่างๆร่วมกับมหาวิทยาลัยแห่งรัฐนอร์ทแคโรไลนาเช่นงานวิจัยวิเคราะห์อาหารช้างและกาโดยใช้อาหารประเภทใบไม้กับอาหารเม็ดร่วมกันที่ระดับสัดส่วนที่แตกต่างกัน 2. การเปรียบเทียบค่าวิตามิน A วิตามิน E และแคโรทีนอยด์ในน้ำเหลืองและในตับของกบต้นไม้คิวบาและคางคกยักษ์เคนโทสที่จับได้จากธรรมชาติการศึกษาระดับความเครียดจากความเข้มข้นของฮอร์โมนคอร์ติโคสเตอโรนในปัสสาวะของคางยักษ์เคนโทสที่เปลี่ยนสถานะจากการหากินแบบอิสระมาสู่การเลี้ยงดูของมนุษย์สุดท้ายจะเป็นโครงการอาหารแมลงเหยื่อแบบเจลชื่อว่า Better Bug Gel และอาหารแมลงเหยื่อสำหรับจิ้งหรีดขนาดเล็กที่ทางมาซูรีทำร่วมกับสวนสัตว์แมริแลนด์มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงอาหารแมลงเหยื่อให้เหมาะสำหรับจิ้งหรีดที่มีขนาดเล็กเนื่องจากมีข้อสงสัยว่าจิ้งหรีดขนาดเล็กกินอาหารแมลงเหยื่อได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้เกิดปัญหาด้านโภชนาการในกบสีทองปานามาและจากโครงการนี้มาซูรีได้พัฒนาอาหารแมลงเหยื่อ Better Bug Gel ขึ้นจากผลการทดลองเบื้องต้นพบว่าจิ้งหรีดที่ได้กิน Better Bug Gel มีระดับอัตราส่วนของแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน A และสารอาหารอื่นๆดีขึ้นและเรายังต้องจำเป็นต้องทำการประเมินซ้ำตามเกณฑ์ต่างๆอีกสักระยะหนึ่งการศึกษาโภชนาการในอาหารสัตว์ที่คุณใช้เป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพสัตว์สุดท้ายแล้วขอสรุปประเด็นสำคัญที่ควรนำกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งประเด็นสำคัญที่1คุณไม่สามารถใช้อาหารวัตถุดิบธรรมชาติเพื่อทดแทนอาหารธรรมชาติของสัตว์ได้ประเด็นที่2อาหารเม็ดไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนอาหารตามธรรมชาติของสัตว์ประเด็นที่3จำเป็นต้องมีใครสักคนที่มีความรู้ด้านโภชนาการประเด็นที่4ความรู้ด้านโภชนาการมีการพัฒนาตลอดเวลาประเด็นที่5คุณเพิ่มความเสี่ยงในการขาดสารอาหารหากใช้พืชอาหารสัตว์เพียงอย่างเดียวประเด็นที่6มีความเข้าใจคุณค่าทางโภชนาการในอาหารสัตว์ที่คุณให้แก่So just thank you all for listening to me today. That's just our nutrition team up there and other people on the Mazuri side. So thank you. And I don't know that we have any time for questions or not, but พอมีเวลา